Адәыӷба аанҿасырҭа Гагрыԥшь Гагра ақалақь аҟны иҟоу астанциақәа хԥа ируакуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа иара мҽхакы ҭбаала аус ауан. Араҟа уахыки-ҽнаки ирылагӡаны, хыԥхьаӡара рацәала иаанҿасуан апассаџьырцәа мҩанызгоз адәыӷбақәа. Аибашьра ашьҭахь, ишдыру еиԥш, адәыӷбақәагьы рхыԥхьаӡара маҷхеит. Аанҿасырҭақәа ракәзар, иуҳәар алшоит реиҳарак русура аанкылан ҳәа. Аха аамҭа цацыԥхьаӡа Аԥснытәи аихамҩа аҿаԥхьа ицәырҵуаз аҭахрақәа рымҽхак ҭбаахеит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны акыр еизҳаит аихамҩа зхы иазырхәо апассаџьырцәеи аидара мҩанызго адәыӷбақәеи рхыԥхьаӡара. Убарҭқәа ҳасаб рзуны, анаплак анапхгара хыдҵас ишьҭнахит, маҷ-маҷ акәзаргьы, аихамҩатә инфраструктура аиҭашьақәыргылара. Шықәсқәак ирылагӡаны анаплак ахарџьқәа рыла ареспублика аҩныҵҟа еиҭашьақәыргылоу аихамҩатә хыбрақәа маҷым. Иуҳәар ауеит уи аганахьала иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа цоит ҳәа. Аанҿасырҭа Гагрыԥшь атәы ҳҳәозар, аибашьраан иара ааха маҷымкәа иаҭан. Уи ашьҭахьгьы ахыбра зуеиҭашьақәдмыргылацыз ала, 30 шықәса рыҩныҵҟа ахыбақәа кылсуан. Иԥхасҭахеит ашәқәа, аԥенџьырқәа, адашьма. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа актәи ретап аҟны иазгәаҭоуп аанҿасырҭа ахыб аԥсахреи, иара иаҵанакуа адгьыл ҵакыраҿы иҭарҭәо ахаҳә ашьҭаҵареи. Аԥхьаӡа аихамҩа шьҭарҵеит 1943 шықәса рзы анеҩсаны, 7 шықәса рнеҩсаны, иаҳбо апавилион абри аргылара алшеит. Аибашьра иахҟьаны абри аргылара иҟоу ааха дуӡӡа аиоуит, анеҩсаны ашьақәыргылара азыҳәаны, амал ахьмаҷыз азыҳәан ашьақәыргылара маиоуӡеит азыҳәан иахьатәи аус аҿы ижәбо ала ажәытәи ахыб иҟоу зегьы иқәган иҟаҵатәхоит, иҟарҵоит, ахыб ҿыц ықәыргыланы ишақәнаго иҟаҳҵоит, анеҩсан абра 5000 метра иҟоу абрусчатка ҳәа изышьҭоу рыцқьаны, иқәганы аҿыц ықәҵаны иаларшахоит. Убри зегьы зыбзоуроу аихамҩа аусуҩ аиҳабы адҵа иҳаиҭаз ала аусура ҳаҿуп, анеҩсан иҵегьы адгылара ҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳусура еиӷьхоит ҳәа. Уажә изҿу аусурақәа анхдыркәшалак ашьҭахь аԥхьаҟа иазгәаҭоуп адәыӷба аанҿасырҭа аҩныҵҟагьы аиҭашьақәыргылара. Иҳәатәуп имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахылаԥшра ҷыда шриҭо ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩа аиҳабы Арсоу Ҷыҭанаа. Алиас Корсаиа, Ахра Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.